Hello everyone, welcome back to my channel. Hiche lai hi amu kha jong nom mai thei u, amu kha lou jong nom mai thei u. Chakpikarong lei ahin. Veleu chun. Chakpikarong lei kiti na mun chu hiche lai hi. Karong Bazar ahin. Veleu chun. Amun hi anom in. Lei hi asao tho in. Lei a pat a hi lei panga hung hi, hiche lai hi chena khat aum in. Hiche lai hi kenga chena. Anoi lang hi vesuh leu chun. Adum jin jen in. Vadung aum in. Hiche vadung hi Chakpikarong vadung ti di jing in tin amin anei mai thei u local hon. Hiche lai hi. Anop tu e. Tui dum jin jen e. Hiche lai lei hi kaphah ji teng le, bui lai a isopi hovin ka u Thongkhulun ana kaplih na mun chu ahi e, hiche lai lei hi. Hiche lai a chu lei hi hiti pon tin hoimo in tin tua hi akisem tha ahitan. Hiche Chakpikarong lei. Hiche phei phei le lang khu Karong Bazar ahitai. Hilai ho ka u Thongkhulun ten pharmacy ana hong in, malai chun kaneo lai in kaga che kha uvin. Pharmacy ahon a chu sum jong amu amu, abol thei lai tah chu khat ho hin ana engsit pi uva. Demand kari kara ho ana bol u hin tin. Hiche lai a chu a engsit toh thangsit ji uva chu hiche lei bul a hi hoilai ham khat a gal a pat a akhet u hin a. Kajah dan a chu angong akha in. Cheu chun chomkhat jouvin athi e ti chu kana jah ahin. Bui lai kipat lai chu hitan. Kaneo lai pi hiche vadung a hin ipui uvin kana kisil uvin. Themkhat veu hite, Chakpikarong Bazar. Sugnu a pat hiche le, ichan gei ham khat akijot lai in Chakpikarong hi. Bazar jong alen pon. Chikah le le hi bazar. Chakpikarong Bazar hiche lai hi. Hilai a pat a hung kilhei suh a, ma lei chu kijot pa hi. A bridge a lei chu hiche hi. Anoi a khu tui lung. Chulai anoi langa vadung hi kaneo lai a kana kisil nau. Apat a tui hung lung suh. Chulai noi a hi lung doh. Lei langkhat pa, jet lang pa hi thi. Tui lun gin khu. Jao va. Dun, dun. Chilang khu lei noi lang. Injo kipatna lang kan kapna lang chu. Mi jong akisil in, kisilna jong anom e. Thing noi a. Chakpikarong lei. Leinoi a thing hi alen lheh e, ana sa e. Chunglang a pat a kahin kap ahin. Leinoi. Leichung. Karong Bazar. Neocha khat kah hi Karong Bazar. Karong Bazar. Kilometer 1 jong alhing hi Karong Bazar kah hi. Feet a kisim le feet 200 ahi dem, 300 ahi dem. Lei hita, enjoy kom nalai. End of the bridge. Serau lei, Sajik lampi lang tina Karong pela. Chulai hi Saluk Village akiti. Kavet masa a chu ken Saruk Khan kaisa. Saluk Village lampi. 39 Assam Rifles check post. Sajik lampi a. Saluk Village. Chulai hi Sarang Tampak. Tuni chulai chan gaching katin, akit teng le Sajik lampang lang peh gaphang kate.